Seolú glúiseach nua gillige dar tideal misneach a maiile clia an teachtain seo. A sé coinceap na glúiseachta na grúpa factasaíochta a thógáil a tá neamh splach ón stáit agus páirtithe póilitiúla. Is dótha splach na glúiseachta na agóil na gillige agus agóil na tíre a gotainna ach sin beidir fís fád tearmach, well is cinnte gur fís fád tearmach atá gcéastan sin. Go cinál gearthe a seach an ortha tamas a caint faoi na dígrasóirí a chathú. Daoine nua a bhailú a drá factasaíocht agus a drá cinál céas na gillige, agus ní méid a caintear daoine tíreach amháin a bhailú a drá an gillige luirt, ach daoine a bheith ardal ar céas na gillige, agus daoine a bheith ardal ar céas na gillige a sóthaí na hurn agus an táhaid atá lei sin, agus an gáil atá le trididir son na ceartainna. Nes na bhíohan ar má bhálach an seo annach, chiú méid Harvard ar rinne tísaí. Níl an curthaige nó cinál an legan amach nó an gríomhaíachtaí a bheits misneach ag tuairt faoi aontaithe nó tá sin le plé le daoine na dígrasóirí agus le daoine fodfad na tíre go fáil. Ach tá cinál bun ceap seo ag daoine atá plé leis an céad seo, go bhfuil gáil le rud mar seo. Nuair dearm radicach an rud a bhí a bhuíú agam sin na nach mé aon buinte le cinál muoinú stáit. Nach mé muid faoi cinál ag brath ar aon takeíocht don stáit. Rud a chéalainn go dteaglann an tead amach agus cinnithe stáit a chainú go leidir más gá. The curious all worn nar a runter bullet ar war pobl na Gaeilge. Being curious on nar a registered scolanna. Is beag a thugan stát dó nó héim na Gaeilge. Amantí bégan thó brudí a dhéile, bhí feachta sé bun le seirbhís telefíse, seirbhís radio, bhaintach agus go leor díile. Ach ar nó déanaan an stát, déanaan na húdarrás íirecht, daoine a thiúrsa isteach sa ggóras. Déanaan siad íirecht, chuite gona daoine an dochar a bhaintasta mar a dtéire, iad a thiúrs isteach sa ggóras, agus a scara ó na glúiseachtaí agus na feachtais a chur ar bunaíad. Sin contúirt atá an cinnte, ceamid a thiúrt ar sin. Chóras a bhí ag ghearra fáil ré leis an time. Chóras a bhí ag crú chunílachaí a chuir deire leis an time. Bu cheart ar nó rudí a laragón stát agus cearta álaón stát. A ceamid a bheits an ardal nach manan siad cuacht an eachtais chun. Mar sin is fearr sílan má tá feachtas politúil i tuairs ar an stát ag ghearra tuairs ar an stát géalagón, ag ghearra rudí a bhaint agus rudí ahrú ar a gcuisin. Is fearr nach má sé brethir an stát, mar tá bhfuil an a gcónaí gur féidir leis an stát an feachtas a chuir ó bhá. And it's a da heaved in touring. Bert Shagiri back occur or in Dasgal. Má tágus a gur ahrú bunúsach a chuir ar chósaí na tíre, agus sin go bine tá testáil má tá réige le marachtáil. Tá muid a caiint ar níos mó ná ba politúir an seo agus politúir siúd áil. Tá muid a caiint ar a ggóras ahrú ar ire. An déine agus austerity agus mar sin de. Sin go bhfuil ahrú generalta, socialta i testáil leis an réige a háú, agus mar sin ní politúirí dhéana sé sin, is rudí sin a chahas an pobl dhéana ón taile a níos mar le. So I could beg really let you kind on increase scale and need Julie actually is kentin am wabio on the Gilligan is kentin am Gan na heachtaí a rinn lehetí Martin O'Kane misne muinte na giltha hir sa lá, is cinnte na mé Virginia Beach sa chumar seánach. Ní bheith me se caiint leat an mílig, sppraig an gríomh a thuin na daoine sin am sna cégadtí agus na seacadtí le tohí na Gaeilge agus le cinál abhiohan na Gaeilge ó thuí agus ó dheas. Tá targil ar an star sin agus tá gurí seaú ar gúilíonn na daoine sin agus é ag leagadh beidir an céad ceála.